oyente, felis djasabra. Bon bini na Beku, bo programa di historia, programa di cultura, tambe un programa di naturalesa. Tur djasabra mainta nos ta aki pa presenta oyente e programa. Anto nos tin un saluda nos hendenan den Zuid ei. Nos ta spera ku boso tur ta lanta paso Beku ta kuminsa. Anto pa tur esnan ku rond Boneiru nan ta puntra pa Beku, awe ta dia. Nos ta bula frontera, saluda nos hendenan leu for di nos frontera. Esunnan ku ta plama rond e planeta aki, awe ta dia di beku. Huntu ku mi den studio manera semper ta e mi kolega Chon Teodora. Chon, mor bon dia. Buis, bon dia, bon dia Feli, bon dia nos invitado. E portugues ta ei. Un saludo naturalmente na e kurason di Boneiru ku ta Antriol, de Antriol. Como? Corda, viva Claudette. Ah, sí, de Claudette den e corazón di Bonaire. Ke men, nos un volumen de esei, un saludo p'e tambe. Na tur esunnan, en berdad ku sa punta tur un momento nos topa, nan ta punta nos pa beku, awe ta dia ku bo sera of kuminda beku personalmente. Ke men di kue telefon, dal un call, duna bo opinion. Anto asina ei nos ta hasi e djasabra aki hopi interesante, manera semper. Sí, danki Chon. Sí, manera manera Feliciano bisa e ta ei. Nos ta kontentu ku ku Feliciano ta ei. Boris tambe, nos ta kontentu ora Boris ta ei. Pero nos tin tantu aña. Sí, pero mi ta pasa mas kontentu ora mi ta ei. Bon, sí, nos ta kontentu, nos ta nos ta mira bo pasobra ta tin un temporada ku nos ta keda basta tempu no ta topa. Anto nos ta komprendé ku bo no e kondishon no ta dje bon, pero awor ke nos a nota ku kasi bo por kore un bala segun mi, pasobra mi ta mira bo ta kana awor ei. Sí, nos tin huntu ku nos den studio awe mainta un invitado, anto e invitado aki no ta un deskonosí den e mundu di radio, pasobra bo sa tende su stèm tur dia. Awe bo sa tende na otro emisora, nos tin huntu ku nos den studio Amigu, kolega, Josandy Tuli Todey. Mòru Tuli, kon ta? Bon dia Ubaldo, felis meinta. Bon, nos t'ei. Mi ta kontentu ku bo a aseptá e invitashon anto pa nos kòmbersá un tiki pasobra Chon a bisa ku Antriol kurason di Boneiru bo mes sa oh ta nos tur boso te recorda te cumpli 175 aña no Tuli ta di Rincon Tuli Si. si mucho Rincon Mucho Rincon Felizmente tambe na Chon Feliciano tambe bon dia Rincon ta hot hot e dianan aki Sigur sigur Luna completo Awor awor nos e bolta e cos mes. Sí. Capital. Dubai. Sí. Sí, nos, nos, nos sa cu ta un trayecto largo y un historia largo ta. Abo ta hoben, pero como mucha Rincon, mi ta kere bo corazon tambe ta bati pa e dia di Rincon. Sí. Con, con bo bai bek den, den bo memoria, den bo pasado. Pasado. Con, con, ki bo ta corda? Bon, ami pa ku dia di Rincon mi ta kòrda, promé kos ta dal den mi mente dia di Rincon ta e muzik, muzik krioyo. Di mes mi ta kere, òf di mes, mi ta nietu di Ana Today, e muzik ta den mi, mi famianan ta di muzik, Elvin Anthony den Watapana, Salomon Anthony Dennis ku Foyan Boys kiseinan, mi wela Ana Today ku Foyan Boys ke men di. George Cultura. George Cultura, no esei ta di esei ta Grupo Mexico, esei ta di papi mes, ke men. Pero mas tantu mas lanta anto a haña mi den muzik di Foyan Boys eigenlijk. Sí. Anto banda di kas ami ku mi amigunan nos ta disidí di bai hasi músika krioyo na kas komo nos mes ku nos mes. Pasa man riba kuarta esei-nan. Tio Piche. Sí, no, Tio Piche tambe ta músiko, pero esei for di krioyo, esei ta drama musikal i esei-nan. Einan mi yega einan ainda. Bon, anto, dus banda di kas ku mi amigunan músiko ku esei-nan nos a disidí di kuminsá pasa man riba instrumènt. Pasobra ami no tabata dominá yu instrumènt, mi no mester gaña. Músika m'a hañ'é via di mi primu defuntu, yo Mike Yanga, ku ta yu di Michael Yanga, ku tante Yosina. Ta via dje m'a bin konosé músika, nan mi pone asina. Anto djeinan sigui drenta músika, skucha radio, keseinan. Asina mi a kana drenta músika. Anto pa yega na Dia di Rincon, na aña 2006, tabata mi promé aña ku mi a partisipá na festival Kanto Krioyo, hubenil einan. Pero ah, promé ku esei ta tin un un son festival di for young boys, esei ta 2005 esei ta ta, anto mi a bai partisipá kantando kantikanan di for young boys. Anto ami komo fanátiko di for young boys mi konosé tur kantika for di kabes for e tempu ayá. Foral ora ku Johnny Vlei ta saka su CD E Herencia na 2003, esei tabata full e CD, mi sa e kantikanan fuert mi kabes, mi ta kòrda nan tur bon bon. Chico na Cuba tabata e hit e tempu ei, anto nos ta purba imit'é na kas, imita Foyan Boys kanta kanta kanta, anto na 2006 mi di mi ke bai partisipá na Canto Crioyo. Anto einan Pichi ta kai aden. Pichi ta kai aden komo kompositor. So mi sa ku Pichi tabata skibi kantika kaba ku esei einan, el a skibi kantika pa Yomaica atrobe mi primo pasobra e tabata e promé hoben ku a partisipá na Festival Kanto Krioyo Hubenil na Rincon. Ya, no ta tin e festival hubenil e tempu ainda, pero el a kuminsá anto dor di dje e festival hubenil a nase, nos pone asina. Grandi so ta tin? Grandi so ta tin, si. Grandi a kuminsá nobenta, diesnuebe nobenta, no, si, diesnuebe nobenta. Anto Kanto Krioyo Hubenil a kuminsá na 2000, 2000. Einan, anto mi primo a kanta na 99, anto e siguiente aña a mira riba dje pa hasié, anto El a bira el a bira un kos hubenil. Anto si, e ora ei ma na 2006 mi a aserká Picha, ke bo skibi un kantika pa mi pa mi bai partisipá. Anto e ora ei mi a bai partisipá na Kanto Krioyo Hubenil 2006. Anto e tempu ei ku Krioyo Ice. Pasobra ta tin diferente banda tambe durante e añanan. Ice Band, ta tin un banda di ritmo kombiná ke esei nan Ice Band. Anto nan a disidí ku nan ta bai krioyo. Dor e m'a join nan. Ami ku Christopher Cicilia e aña ei, Spin, Spin Junior. Nos dos a partisipá e aña ei na Kanta Krioyo Hubenil ku Krioyo Ice. Anto asina ei m'a drenta e ambiente di muzik krioyo, kanto krioyo, bai bai. Anto m'a partisipá di 2006 ku Krioyo Ice. E siguiente aña mes, 2007, m'a bai grandi. Anto tabata prome aña di Yom Krioyo. So na 2007 Yom Michael Young a disidí ku e ta lanta un grupo pa na e memoria di mi primo difuntu, Yo Mike. Anto e rei a nase Yom and Company pa temporada di karnaval. Despues a bin Yom Krioyo pa Temporada di Dia di Rincon Canto Criolla, despues a bin Yom Gaiteros na december 2007. Asina. E nomber ta cambia pero e ingredientenan ta keda mesun cos. Si, si, si. E mesun integrantenan. Si, por bisa mayoria ta e mesun integrantenan si. Si. Awor bo ta toca, bo ta toca bari pasobra poco tempo ei mi ta den mi computer mi ta bladra door di mi potretnan di luna yen. Si. Ora mi mira un potret ku tin e mucha homber Cooks, Reinhard. Reinhard, anto esun sinta ku tambu bari ei, mi di no esaki ta tur esaki. Si, Na Kunuku na di Kunuku Lenche. Lenche, korekto. Si, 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 bèrdat. Mi, mi, mi ta konosé bo. No, bèrdat. Nos no ta konosé otro bèrdat, pero bèrdat mi tabata toka barí. Pasobra eigenlijk esei ta e kos tambe, e barí ma dominá mas lié. Kopiando atrobe for Jan Boys Salomon. Salomon ku ta primo di mi mama. Anto m'a kopia riba dje, nos pone asina. Mi ke toka manera Rosales. Anto paso ta nan ta tin e ranka. Ora ku e muzik kambia ranka paso Watapanda ta original. Esei nos tur sa. Anto ora ku for Jan Boys a drenta nan a kambia e ritmo un tiki na nan estilo. Anto djis un kambio di melodia ta ranka e piesa pa bira un tiki mas purá. Anto e pidi ma mi tabata gusta, anto mi ke imit'é. Anto asina mi a bin kuminsá pasa man pasa man riba barí. Despues mi bai wiri tambe pero mi a purba kuarta pero mi sigui ku kuarta si, pero barí ku wiri. Ata kada hende tin nan ekspertisio. Korekto. Anto bo tin ku respetá esei. Si, si. Anto e rei asina mi a cuminsa participa na festival Canto Crioyo, sigui bini mi a bay 2007, 2008, 2009, dies, 2011 so mi no a bay, despues bay 2012, na 2012 mi a bay cu Foyan Boys. Ku un komposishon di Guillermo Momo Yanga. 2012, 2013 mi a bolbe bai ku Yom Krioyo atrobe, 2014 mi a kanta Rinconchino, esei tabata e hit di mi. Anto na 2014 mi a saka un CD. Yom Krioyo, Tuli ku Yom Krioyo, anto mi a graba tur mi kantikanan for di 2006 te ku 2014. Kuantu tin riba e CD? Ocho. Ocho canción. Sí, anto yama hasi e dies con hincando un instrumental na inicio cu final di e CD. Pero ocho cantica. Anto bayendo bek riba e parti di canto crioyo, Dia di Rincon esei con ami a mak mee Dia di Rincon. 2007 tabata e e mai e oportunidad di presenta riba un escenario di Dia di Rincon, durante Dia di Rincon. Anto e tempo ei tabata dushi. Of mi ta kòrda anto dushi paso bo ta bo ta hinka un poko modèl ke men hendenan ta bin for Kòrsou famianan ta bin e mi ta haña un chèns di lusi riba stage anto komo komo banda Yom Krioyo ta un banda ku nos a lanta e aña ei ke men di hendenan konosé nos anto e ora hendenan ta bin puntra ta ken boso ta boso ta bezig e ora bo ta Ta un showcase si si ki boso a hasi ke men nos no konosé bosnan. Pero e ora no bo ta haña chèns di broma un tiki, lus. No, ta wou nos a lanta, nos a bin, eseinan. Nos a partisipá awor nos a haña un chèns di toka. Pero dushi. Anto e parti dushi, mas dushi ta tambe ku bo ta toka trankil. Bai. Un tin ansha. Un tin ansha. Bo ta toka trankil, toka bo sètnan, basilá, kòmbersá ku hendenan. Ta gosa, si. Hendenan ta para bin dilanti stage, baila, gosa. Di mes nos ta tin. Nel Piar tambe ta huntu ku nos e tempu ei. Ke men nos ta tin nos kantantenan ku por por yena un un set, nos pone asina. Anto nos a toka bai bai bai, no tin niun parada pa stroba nos. Nada. Nada. Nos a toka trankil. Ora bo a kabi toka, bo ta haña un chèns pa un otro esenario atrobe. Ke men depende kuantu petishon bo haña komo organisashon ku pidi bo tambe, esei tambe tin. Anto biniendo añanan eur ei 2008 tambe bo ta haña chèns di toka di mes, pasa dushi, kòmbersá bai bin topa hendenan ku bo tin tempu sin mira keseinan. Anto pero pa e aña aki si mi tin hopi aña ta ta primi riba komishon si e parti aki di Dia di Rincon. Te ka yega asina leu ku mi a haña gana ku mi no ta wòri mes ku Dia di Rincon pa presentá riba stage. Ui. El a bira, el a bira si. Un sentimento poco. Vervelu, si, mi, mi, e ta molestia mi, pasobra mi ta papia, mi a bisa e organisacionnan tur aña mi ta keda bis'é tambe, te ainda mi ta bolbe bis'é pasobra e ta keda pasa. E parti dushi ta cu ora un por ehempel, mi mes tin mi ruman ta biba na Hulanda. Mi tin gana pa ora mi ruman bin Boneiru, por ehempel, dia di Rincon, e ke bin mira su ruman kanta riba esenario. Mi ke pe bin bin mira un parada pasa stroba su ruman e kanta riba stage. Tin muchu parada durante dia di dia di Rincon. Parada di antaño, parada di ken, parada di kua, TCB and Friends ku ki. Anto bo ta stroba ami Ku ta train henter luna, bon ya, ku tur respeto tur grupo nan tin gastu tambe si ku paña nan ke esei pa nan lusi ku tur eseinan, pero e kos a bira un un kompetensia. Ken ta zona mas duru, ken ta toka mihó, kua paña ta mas bunita, ke anto ami tambe mi a prepara pa mi bai kanta krioyo, mi tin mi grupo, pero mi no ta haña chèns di lusi, mi tampoko e rei ta kon e rei kon nos tin ku balansá esei. Dus e pide a kuminsá. Era laga un kos marga seka bo. Sí, sí, ku mi ta pensá mi ta wòrdu ku dia di Rincon mashá pa ku e tokamentu ke sera. E parti. Pero, pero, abo semper den den tur kos ku tin tin hopi vershon. Sí. Mi laga bisa dia di Rincon. Sí. Nos ta tende kon el a kuminsá, pero kada bia un otro hende ta bisa kon el a kuminsá. Kada hende bin bisa ta asina ke el a kuminsá, ken ta esei. Anto, kiko abo sa di inisio di Dia di Rincon? Bo ta bo ta hopi chikitu tambe ora. Sí, sí, mi ta mucha, un aña mi ta tin. Òf luna, luna nan mi ta tin, pasobra 89 mi a nase. Ta aña ku Dia di Rincon a kuminsá. 89. Mi no tin tinu eigenlijk di kon el a òf kon el a kuminsá. Mi no sa precies, mi tambe tene ni e historia. Ta a lo largo kua nan mi ta bia kua kua ta kuadra. Mi mes no sa, ke men mi no ta bai den di detaye einan paso pa mi brua kos, pa mi sa ta tuli di, tuli di ku ta esei no. Pero tin mester tin un kaminda skibí si. Si, si. Tin hende skibi prome ku. Korekto, korekto. E ta dokumentá si. E ta dokumentá. Si, no? Si. Anto ta un video ku ta keda kon fuerte esei mi ta mira e video. Mi doño trabou Buy Cecilia komo diputado ta tira diskurso dilanti di Plaza Comercio esei nan ku tia Sani ku hendenan. E video mi ta keda mira tur ora na televishon. E video ta ei? Si, si. Pero rondó di e historia ei si mi sa. Ke men di t'esei pero atrobe dus ku añanan kon Dia di Rincon a desaroyá. A desaroyá. Dus paso atrobe mi mes di 2007 pa ora aki 2025 m'a mira basta kambio. Si, si, si. M'a mira basta kambio anto mi ta bisa dikon. Wanneer un un kos tambe mi ta un ta propaganda pa niun hende pero e stand di Dia di Rincon e stand pa Dia di Rincon. Drecha e kos nechi. Ke men di tuma bo tempu dediká drecha stand. Awor aki no e standnan ku tin awor aki tur hende ta manda mi por yega ku un paleta awor ki bin harm'é do ta harma un stand. Dediká. Tin un oyente? Nos tin oyente? Bes bes un rato sin Sí. Tuli. Tin tin un oyente no? Oyente bon dia. Bon dia, felis djasabra, felis djasabra tur hende den studio y bishitante tambe. Chong, bo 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 tambe. Bon dia. Feliciano. Awor riba tende Tuli ta bisa di parti di e tocamento. En berdad paso normal den dia tin e e hendenan ta cana bay bin esai esai ta bon nan ta cana bay cumpra nan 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 cuminda nan. Pero esun di atardi esai ta esun paso eigenlijk ta es e si madan ta esun mester sera e e atardi bai bai koe anochi pa nan ena nan wapa brasa otro bai pasa rond rincon en bin bek pero awor kila bira manera un jong pop a tene y su señorita nan y su no ta carnaval tin Señorita. No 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 ta carnaval tin no un ta un ta jong pop. Nan mester e e simandan mester mester bin dilanti mas e e simandan no ta wòrdu toká. Ta lokual bo mane wis lokual bo tene señorita nan hisa bo dede e kos no ta kos di cosa no. Esei no ta e e e fiesta di e e kultura pa sera e atardi. Ok esei mi ta kere bisa. Danki. Bon bon. Si, mi ta conoce e stem, si. Berdad, e pidi. E no ta bia yega nan tampoco pasobra si no bo ta bisa contra bo ta, so ta abo cu ken. No. Pero. Bo ta mo, cu tempo ta modernisa, esey nos tur sa, cosnan ta bira moderno, eseynan ta berdad. Pero mantene si cierto cosnan cu ta e e base, e structura di e e e musica crioyo, e canto crioyo, e Dia di Rincon eseynan. Pero pero awor ki tin Oyente bon dia, bo ta den aire. Bon dia. Bon dia. Scuchando e programa no trendiendo Truli, Tuli, Tuli tin tur razon pasobra cu ami tambe Tuli bisa 89 segun mi na aña 88 tabata prome dia di Rincon anto e forma cu di Rincon a bay awor aki e esencia cu dia di Rincon a wordo traha p'e bo no ta mir'é mas. I e komishon ku ta organisá Dia di Rincon no ta hasi niun esfuerso, no no ta hasi nada pa trese e meta di e fundador Bruchi Yanga bèk. Pasobra e kos ta ku Bruchi Yanga ke pa no mira nos kustumber, lokual nan ku no ta hasi ántes, lokual nan ku ta tin e fòrnu di karbon, e fòrnu di aloe, e fòrnu di di kalki, e fòrnu di traha pan. E tipo di kosnan ei mester mester keda komo un artefakto pa ora ku e turista bin pa nan mira kon nos tabata ta ántes òf nos bishitantenan. Pero awor ki di Rincon bira, ami no ta mira nada di Rincon awor ki di Rincon bira, kome, bebe, kana den kaya na bo no ta mira nada di kultura ke kone. I ta manera Tulen bisa, awor e kos a bira manera ku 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 un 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 kompetensia di trahe folklóriko. Antes nan hendenan ta kose paña den nechi, ya sobi plaka kose paña. I e muzik tambe ta. E parada ku tin una bisa parada di kiko ame parada di bochincha no yami koe paso e ora tin kompetensia ken ta toka mas duro ken su trailer ta mas bunito e aki ta komprende den kompetensia di trailer anto esun mes ku Tuli a bisa parada di antaño esei tin yo eso traha kaminda ku tin tin sierto muzieknan instrumentnan di koriente pero e instrumentnan manera di antes ku tur e kone. Antes nan den Rincon, ora i stima Dan ku kone ku ta nan sa tin bandolin, nan sa tin sinfonia. Awor ki Ornashon Kanto Kreyol a saka tur instrument nan afó kaminda ku instrument nan ku nos sa tin antes nan sa toka den tipo di di aktividatnan San Juan, San Pedro, Stima Dan, e kosnan ei. Anto ami ta bisa ku e forma ku e komishon ta hiba di Rincon Nan mes ta bai na hasi e dia di Rincon ménos atraktivo. Pa no bisa kibr'é, nan mes ta hasié ménos atraktivo pasobra ora ku hendenan bin, bishitantenan bin, nan no ta mira nada ku nan ke mira kiko ta Rincon, kiko ta nos pasadonan, kiko tabata nos kustumernan. Entei mas. I mi tin gana di sa e komishon ki aporte nan ta duna na Rincon. Haciendo e dia di Rincon cu tur e cona e fondonan cu nan ta crea. Pasobra wak Rincon no tin un parke. Rincon no tin nada, no tin un museum. E cona mi ta haya nan ta tin un academia di Bruce Younger pa bou e nan mester a coge cos e restructure y hinca tur e artefactonan cu Bruce Younger a bin cune como nos costumonan den miniatura y nan ora cu e turista bin nan por mira kico ta nos costumber. Awor ki nan a haya cos nan mira nan ta mira yunga ninda. Awor, ami a puntra mi mes, kiko esensia tra tras di Rincon? Kome, bebe, hasi bochincha den kaya nai. Bon, danki. Jesus, e e danki Fenchi. No, esei ta, nos por bisa muchu detaye asi. E ta bon si nos ta nos ta hala atencion di hendenan por bisa asina, pero nos ta por nenga si ku e tempu ta modernisa, nada hendenan ta hasi nan best si. Nos ta bai keda ke men bisa mantené ku manera ta ta manera purba bo ta purba mantené bo por mantené tempu ta modernisá si. Oyente bon dia bo ta den aire. Bon dia Bubu John y na bo invitado y tambe portugues cu ta ayena cu ta doño di bos di Boneiru. Si mi ta gaña yama bisa. Mucho amo Bo sa, mi ta scucha bo, no? Pero mi sabi cu bo ta un hende, un musico. Pero bo sa, a ta duele di bisa cu mi ta laga mi cuminsa na mi mes. Bo sa nos di Bonaire ke tin aprecio pa un hende cu tin amor pa e, pa pa musico y cu bo por sigui yuda otro. Niun hende no ta sa di bisa, Duna bo man, yuda bo pa bo sigui krese bai. Mira kon bo tin deseo di manda buska bo ruman. Ta algu, un sintimentu ku bo tin di bo kurason, pasobra bo sa ku e ta bini, e ta yuda bo hasi hopi kos. Pero yo un koko mi pidi bo pasenshi, ta asina no bonerianonan ta kuminsá na ami promé. I mi mama Ta ta salí di Rincon. Mi sa ku bai yega tende di Catalina Yanga. Mi mama ta sakdí di djaina, nos a bin traha. Ami ta su yu to, pero nos a bin traha na Salí Salu. Bo tende? Anto mi ke hasibe pregunta aki, pasobra mi tambe ta un tiki músiko. Mi tambe ta yuda mi a presentá diferente kamin. Bo tende? Ku serio. Anto tin hende ei den. Ku por bisa bo ku ta bèrdat si òf nò. Bo grandi sinta bai nos aki. Bo abuelo Keito, awor tende, mi ke sirbi puntra bo dikon bo konosé Felipe Santiago, bo mester tende den hòmber aki. E tin un ritmo ku e ta toka, pero mi no ta tende ritmo mas. Mi ke sa ta dikon, tur ritmo ku ta dal duru. Ko serio, Felipe Santiago, e ta e tin un ritmo ke ta toka riba kitara, pero e kointa e nan nan mi sa dikon. Mi ke tende, mi ke skucha bo. Bon? Bon, e pide mesora mi ta hak riba dje, Felipe. Tin hende ta imit'é si riba e kuarta eigenlijk, kuarta. Mi sa di e estilo ku meneer ta bisa, e ta nos ta bisa hak, e ta toka hak, hak riba dje. Mi sa di e tiende ta purba imit'é. Por cierto e tin ta su nieto e mucha homber aki ta of bisañeto di Felipe segun bisañeto si. Mou su nomber ta e ta awor aki e ta den Foyan Boys ta toka cuarta el a toka e aña aki canto crioyo el a participa riba cuarta pero tambe a cuminsa cu Yom tambe of si el a yuda diferente grupo tambe pero e Tin e su manera di toca ta manera Felipe. Bo sa, mi a sinta scucha tur e E partinan. E pensamentonan cu un hende, un hende lo bisa ta critica. Si, si. Pero den hopi bia un critica manera Fenche trece tambe dilanti su punto di bista hopi detaya. Pero ta konan chiki chiki ku bo tin ku paga tinu paso e ko chiki chiki nei ora nan desparsé bo ta haña bo para den un bashí. E menti no mester mantené e ko chiki nei sigur ku ta tin gran balor na prinsipio i si pero mi ta bisa tur kaminda tin kambio. Ami tambe gusta e manera ku e manera ku dia di Rincon a presimpiá. Anto mi ta bai mi ta sinti mi asina relahá. Pa tantu ku mi ta mi ta mi ta disfrutá mes. Ku mi den e kaya mi ta gana bo ta tende ta komo si fuera mi ta sintá un kaminda mi ta tende diferente tipo di músika krioyo ta zona. Kompará ku aña pasá ku ora mi a bai mi a sinti mi a sinti no mi a sinti mi mi a sinti mi poko primí. Mi a sinti mi poko anshá. Mi a sinti mi como si fuera ta na Kòrsou mi ta ku tempu di karnaval ku ta hopi pegá di bocho ku mi mester tuida pa bo no trapa pia hende bo mester hasi kiko bo mester hasi tòrno anto ya pa mi esei a bolbe bira duna mi un duda ku mi ta bai fásilmente sin pensa nada bai pero awor ku mi tin ku kuminsá pensa bai òf no bai. Mane mane Chon ta bisa yo rey, Chon ta dicidi bay Rincon bay un sitio. A crey na nan bisa nan tende ki aki nan mi ta. Yega ese camino sa topa ke men asina asina pa cierto hende tambe dia di Rincon bira. Pero atrobe nos no ta papiando pa kibra nada pa haci nada pero nos ta djis trece dilanti si pa tene na cuenta. Ami ta keda bisa di mi parti atrobe pa tene na cuenta. M'a bai Canto Crioyo, m'a partisipá, tabata tin temporada di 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 preparashon pa mi yega Canto Crioyo, ku mi a klasifiká òf nò, no ta nada, pero mi ke haña un oportunidat di presentá Dia di Rincon. Anto trankil. Si bo pone mi riba un esenario, duna mi e chèns di presentá trankil mi ora di esenario sin ku mi tin stoi toka pa e anshando pa e trailer pasa. Ente e no ta bai. Den di sentido ori. Juist, korekto. Bon, ami tambe a bai hopi dia di Rincon. Masha hopi antes ta Mi ta bai y tin camina special mi ta come. Si, juist. Anto cana rond Rincon. Si, si. Nos tin hende? Tin hende. Tin un rinconero aki. Oyente bon dia, ota den aire. Bon dia, con bai? Bon dia. Un saludo pa Langa. Aha. Ey Langa. Si. Nechi bo ta haci banda jongen. Si, si, sigur, sigur. Sigui dal bai, sigui dal bai. Danki. Ok. Ey. Un abrazo pa boso tur ey. Danki, danki. Mina chibu. Danka. Ok. Ok. Doei. Doei. Tambe ta colega di trabou. Sí, sí. Manera, manera mi bisa, ora cu ami sa bay Dia di Rincon, tin basta un par di aña cu mi no ta bayendo Dia di Rincon, sí. Pero otro tempo na ta rond Rincon mi ta cana. Sí, corecto. Sí. Pasa Bo aki, ta pasa cana allá, tranquil y mi ta tambe. conoce manera Anchi. Sí. Anchi, koffie, ta Anchi nos koffie ku famia. tin, sí. Ta nos famia. Tur hende ta bai buska Anchi pa kome serka dje. Tambe. Sí. Bon dia, oyente, bo ta den aire. Bo bo despensa tambe atrobe. Sí, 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 bo ta Bo bon sa bini. kiko no, un kos tambe ku ta duel mi, pasobra dia di konta manera e mucha homber ei ta bisa ku el a bira manera un dia di negoshá. Ai, Ate koin ta bon. Paso defuntu pas na su restunan, tende bon, el a bisa, Keda mantené koe, ma le siña hende kon kima un karbon, kon ta hòrna un kuku, e ti kome yòrki, e sort di konan asina. Pero e ta bèrdat manera ku awor ke kos a bira manera negoshi. Ante konan ta bono. Anto mira kon grandi el a bira, ami a pidi pa no dañ'é. Laga e keda bai manera defunto a bisa, pasobra asta su busternan e ta ei. Awel asina ta respetá sikiera su buster. Laga e kosnan sigui bai asina. Masha danki. Mi ta laga chèns pa otro tambe por papia. Rinconeronan boso no a yama, anto aplaudí boso hendenan. No kere sin yama, yama. Pero Tuli ta bisa tambe di e di e stage principal. Sí, sí. Ta ta kiko falta na e stage No, stage no, sí, stage ku stand, stand tambe. Pero no, no, stage, ok, laat nos bai na stage. Kiko falta? Bon, ami sa kiko falta hopi mas pasobra mi no a, mi no ta focus riba dje. Awor aki mi ta, pa mi bai dia di Rincon mi ta sali tardi, nochi. Gewoon pa mi bai wak hende ku mi ke topa. So mi sa ku nan a bin for Hulanda, for Kòrsou, te hende mi ta bai buska pa mira. Pero ora ku Tur e otro paradanan ku tin esei mi no wòri mes pa wak nan pasobra atrobe mi ta bai un kaminda so gosa di e dia einan, dia kaba. Move. Awo la mi puntra si por ta e cos a crece sali fo'i fo'i midi? Si, si, ami ta mira esne, si, si. Atrobe e cos por crece, e tin cre, e e la crece, e ta grandi awe sigur, tur hende ta papia dje. E ta creciendo ta. E ta creciendo tur ke tur bai, pero el a desvia un tiki di mas. Sí, nos tin oyente, oyente bon dia, bo ta di aire. Sí, ta mi mes atrobe. Ta manera ku Buis a bisa ei, dia ku di Rincon a kuminsá, tur aktividatnan tent ke kon ei tabata plamá den henter Rincon. Awoki nos a konsentrá dia di Rincon di pariba e misa pa pòmpi gasolin. Anto ta manera e chong a bisa, Ban, e tun hende choká ei den nan, den kalor ei, kon tin amigo no bai. Awor ki nos mes a bisa ku el a krese, wèl ta juist esei, bo mester plama e aktividat den e bario di Rincon ya bo daña tur hende pegá riba otro. Pasobra ora ku bin un kalamiteit, no, ei den nan, kon bo ta kere ke meni ambulans, brandweer ku tur e kos ei tin pasa drenta den nan? Nos no ta tene kuenta ke kos nei. Bo komprendé? I ta manera Poli a bisa tambe, Awoki a bira ke men e fes na e festival di paleting. Antes na e Brushi Yang a bisa e no ke palet di e no ke esei e e temnan ku nan a traha bin bin harm'e. E mester ta kosnan kultural, para, lambeu, yadu, ke kosnan. Pero awoki yu ke komo lèt na tuende ke hasi kos fásil busa na busa poko palet bin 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 planta na einana. E kos ei tambe ta, anto nan nan no ta dòrna e nèchi tampoko. E kos ei tambe ta un mal bista, un mal impreshon pa e e relashon ku e dia di Rincon pasobra tempu ku nan Holanda no ta konosé Palet. Palet ta den último tempu nan kila bini. Bon? Danki. Hopi bon. E e e e loke ku Fenchi ta bisa aki bèrdat bèrdat bo m'a ripar'é e e par di tempu ku mi tin na Boneiru biba aki. Mi tabata gusta masha tantu bo ta kon nan ta kòrta e palu di Boneiru ei, e baranan di palu di Boneiru ei drecha e kosnan ei masha bunita mi grama koko dòrna na òrdu. Te semper ta ke bisa ora i sa kuminsá papia di stand. Si, anto e kosnan ei mi ta mi a kuminsá mira ku nan ta pèrdiendo bèrdat. Nan ta bini ke esun kantan klar traha ei, hisa harma dos kuater banda pone hinka kos den bende bai. Pero bo ta mira ku tabata tambe ku ta hendenan mi no sa mi tin mi tin poko Mi ta poko kuidadoso bisa ku ta otro hende ku ta di Boneiru ta hasi e kos ei pasobra nan ta mira e negoshi nan ta wòri di e origen di e festival òf e dia di fiesta. Di aktividat si. Stand un stand ku mi den mi añanan di dia di Rincon ku mi ta kòrda un stand ku mi ta keda kòrda bunita drecha dòrna ta di Erika. Erika, Ta tin un stand dorná ku kalbas. Hopi dediká. E e Bani kalbas. uni tata, bani uni. Kaminda ku e busto ta di Bruchiange ei nèt nèt den huki ei nana. Mi ta kòrda ki aña si presis pero nèt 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 krusada na Marino ei nèt einan. Si, si. E stand e tabata un stand dediká kalbas. Nan a kòrta e kalbas hinka a un liña di plastic den dje ke men Manera un koyar asina. Sí, manera un koyar, pero full e stand dòrná ku e kalbas. Esei mi ta fresku den mi memoria ke Dubai paso tabata un stand hopi hopi dediká. Sí, Sí, sí. E ta original. Mes original, original. Bunito mes e stand tabata ta. Esei mi ta keda kòrda stret. Anto Un hende ku ta dediká tur aña wor ki te awe si na su stand ta Fernon Mercer supongo si Nanchi ami di ah trobe den Rincon bay na Nanchi Rasta pòmp di gasolin pòmp di gasolin ei riba nan tambe e ta un di hendenan ku ami ta mira te ainda ta dediká hopi na su stand Esei. Anto biniendo bek ami ta den mi parti anto musica crioyo, canto crioyo y eseinan. Si. Awo mi tin miedo di puntra. Kiko mester hasi? Kiko mester hasi? Si, paso. No, no. Pasobra Si, si. Tin tin cos, tin cos cu ta molestia nos, pero un tin manera un solucion. Bo ke hasi algo e bo ke crece, bo ke bo ke keda toch Correcto. chikitu. Si. Awor pasobra hopi hende ta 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 focus riba e masa, mira con grandi e cos a bira, mira cuantu hende ta bin, mira cuantu cos tin, pero E esencia mes a bai. Anto e otro hende esun cu ta mira e parti lo bisa bon ta ki bo ke anto? Juist. Si. Bo ke pa e cos keda manera 30 aña pasa of ta con? Loke ku ami ke, ami personalmente ke ta ku ora mi ta riba esenario, kualke esenario riba dia di Rincon mi ke toka mi set 45 minüt trankil for djariba te bou sin ku niun di e paradanan pasa stroba mi di toka. Pasobra e kos, e problema ei mi tin. Ora mi ta riba esenario. Tin muchu hopi grupo anto? E atenshon ta kita no? Si, si. Tin tin muchu grupo tambe pasobra ta segun ami dia tin comer dia y tin tres. Como ta limita e koe ora? Juist. Bo tin dia 29 toch antes ta e dia di Rincon. E parada nei laga endenan desfila e dia 29 ei di tur e paradanan ku tin ei dia di Rincon ta pa. Dia di Rincon den sentido pa gruponan ku a prepará pa nan kantikanan pa Dia di Rincon òf pa kanto krioyo keseinan. No bin ku parada e ora ei. No, por no, e parada por, pasobra ta dos parada nos ta tin. Òf ya, ami atrobe loke ku mi ta kòrda ta e parada Simadan original ku ta sali kuator ku grupo Watapana. Esei ta un ril ku mester a keda asina. Pakimen pa tene e kos. Tradishon di Dia di Rincon. Bo por borda yen kos rondó di dje, pero e simadan di kuater ora esei bo sa ku ta esei ta un simadan. Anto e ora ei ba bin. E otro asuntunan ei. Si, por pone nan dia 29 tòg. Ta ta henter luna nos tin. Awor dikon si bo e primi tur e kone e dia ei. E hende ke gosa si Dia di Rincon naturalmente. Bo ta duna tur hende chèns di gosa. Pero Parti e kosnan un tiki, separá e kosnan un tiki. Bo sa kòrda bon. Dia di Rincon ta kuminsá, misa, hisamentu di bandera, keseinan. Despues tin e parti ofisial, e seremonia ofisial na Plaza Komersio i nana. Pa ora ku esei kaba, e ganador ta presentá riba e esenario. Esei ta e base nan nos pone. Anto ora ku esei kaba, tur hende ta kanda bai buska kuminda pa kome pasobra ta mèrdia kaba. Ku chèns tambe ku kuminda kaba paso tin hende ta bin buska kuminda for e tren pan sin wòrdu ku e parti ofisial ni nada keseinan. Kuminda tin chèns di kaba. Awor ora ke ora ku un ora ke mèn mèrdia yega bo tin un parada di antaño, bo tin un parada di ken, despues ta bin nan nan ta tin esun original ei te ainda pero ainda nan ta wòrdu pa bai esei mas paso nan ta focus riba esun grandi e bochincha e kompetensia di muzik. Atrobe rèspèt pa tur hende, mi no ta molestiá tur hende mag di hasi loke nan ke, pero purba si ta mantené e kos na un nivel. Tur mi bròdernan di Aruba, Rincon Boys, awo ki tin jeitu, ya kaba e ku ta papia ku ta kompetensia di zonido lo bai tin jeitu Rincon Boys. Esei mi nos ta mir'é kaba ta bin. Pakiko rumannan? Nos tur ta boneriano, nos tur ta di Rincon, pakiko nos tin bai bringa otro riba muzik? Paso ami, anto ari ami ta rabia trobe, ami ta prepará, mi ta na Boneiru, mi ta bai presentá dia di kanto krioyo, awe nochi mes por sierto. Mi n'ta haña ni chèns di toka pasobra e bandanan ta bin fo'i Aruba bin bin pasa riba mi. Ki ora mi ta haña chèns di toka? Ami tin mi grupo nobo e aña aki. Òf aña pasá nos a bai promé bia, tio. E aña aki nos ta partisipá di dos bia, dos aña. Komo mi grupo, mi sa ku mi no ta bai haña chèns di ta riba trailer. Esei mi sa kaba. Pasobra mi banda ta konosí. Ora ku mi haña chèns di toka riba escenario, mi tin stoi toka pa e paradanan pasa. Ki e no ta make sense. Desapunto pa bo. Si, pero mi ta sigui hacié pasobra mi gusta e cos. E muziek mi tin na mi curason, mi ta stim'é, mi ta hacié. Pero tene na cuenta si cu mi tambe merece mi respet pa cu mi tempo y dedicacion ke esei. Pasobra atrobe e bandanan ta for na Aruba ya ke esei nan tur cos ta mi amigonan ta tur mi brothernan di Rincon Boys Jeito nos ta keda mesun cos. Cuanto bia nos ta tende cu Rincon Boys of Jay ta toca na Aruba? Nan ta bin Boneiru si. Bin bin habre fo, primi. Bochincha den caya. Esey ta e cos cu tur hende gusta. Ya, nos tur gusta bochincha. Of ya, hobentud. Mi tambe gusta un bochincha, mi no ta nenga. Pero e no mester bira un bochincha competencia di sin ta na nodi. Desorganisa. Dus atrobe mi ke toca. Trankil riba e esenario. Esei mi ke. Toka trankil, anto laga e paradanan pasa si un dia promé òf dos dia promé. Paso ta luna di Rincon tòg? Sí. Ta e hopi dia, henter luna tin aktividat. Separá nan un tiki no. Purba desviá nan separá nan un tiki, duna kada hende nan chèns di lusi. Sí. Awor tur ke haña e exposure ei, pero dia di Rincon. Dia di Rincon primi. Ei den, ei den mi mester ta. Pasobra hendenan ta bin pa dia di Rincon pa primi. Pero tin hendenan ta yega fo'i bindishete tò. Bindiseis hendenan a kuminsá yega tò. Kèmen bo, ami ta mira anto ku bo por separá e kosnan fo'i otro. Pero atrobe. Ken tur li taba bisa nada. Pero pero un organisashon un organisashon ku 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 ta kresiendo hopi bia. Pa tene na kuenta ku e sierto ku nan. Si hopi bia tin hopi detaye no tin ora nos a sinta aki afó nos ta duna nos punto di bista manera nos ta sinta mirea òf kaminda nos ta para ahi òf kaminda nos ta tende un kos. Pero bo ta haña ku tin hopi detaye ku e organisadornan aki tin ku tene kuenta kuné. Sí, sigur, sigur. Importante, ami ta, ami lo, ami lo duna di mi parti un konseho pa nan tene siguridat hopi bia den focus, pasobra mi a mira aña pasá esei mi a kuminsá sinti manera komo si fuera e ko henter e kos a kuminsá sali un tiki for man ku e sali for nan kòntròl anto nan a bisa anto. Mi ke pensa i sosodé pasobra e ora ta bira un kos ku ta kore ku hende tambe. Pasobra hende ta bisa otro bia mi ta bai pasobra tin un risiko ku mi mi ta mira aki. Mi no sinti mi sigur. Juist, bo ta sinti bo insigur anto un mester ta asina. Pasobra mi ta kere aña pasá e kantidat di hende e bishitantenan a krese enormemente. Sí, sí, sigur, sigur. E rincon a bira chikí. Sí. Pa e, anto ai ki mi sa, lo ta bira un tiki mas pèrtá atrobe. Korekto. Anto bo mester por handle esei. Mi sa ku outoridatnan tin e forsa pa. Pa mantené Mantené tur seguridat. eskinanan. Sí. Anto esei pa mi ta un di nan Ku sigur sigur mester mantené pasobra esei si ta kore ku hende. Korekto. I ora bo sinti bo insigur bo bo ta pará i por ta un bòter ta pasa den bo kara pasa bai anto e kos ei ta ferfelu. Si si Anto si. e kon ei ta kore ku hende anto. Anto biniendo bèk riba dia di Rincon kiko ami a mak mee kuné pa ku e tempu añanan atrobe mi ta partisipá na festival Kanta Krioyo mi a saka mi CD. Ma e oportunidat di bai Aruba tambe dor di e tempu di Canto Crioyo, of ya dor di tempu, dor di grupo. Dus Yom Crioyo como Yom Crioyo, pasobra mi ta keda menciona Yom Crioyo pasobra tei nan a crece. Tei a crece. Mi tin mi banda awe, pero mi no ta bis, mi no ta lubida si di unda mi a bini. Anto nos a haña oportunidat di bai Aruba na 2013. E kantikanan ku nos a presentá na Kanto Krioyo, nos a presentá nan te na Aruba. Sí. Mi no kòrda kiko e e aktividat ta presis, sí, pero e punto ta ku mi a presentá mi kantika di Kanto Krioyo na Aruba. Sí. Anto, Importante. esei ta pa mi ta importante, pasobra mi mi ta presentá mi kantika di Kanto Krioyo. Juist. Anto, di Kanto Krioyo mi ta bisa, bo por relatá e kantika na Dia di Rincon, pero bo por dreché tambe di un forma cu no e por keda zona henter aña tambe. Sí. Eseinan tambe tin. Anto e 2013 ku nos a bai Aruba, mi a kanta un kantika di mi wela, òf ya un kantika di mi wela. Mi a bai serka George Cultura, mi tio, mi di kuné, Tio, ya mi ta bis'é kon Cultura, mi mester di un kantika. Mi ke pa Cultura skibi un kantika pa mi. Nos a trobe mirando riba dje Grupo Mexico tambe tin su ritmo. Kantikanan riba speed bai speed speed speed. Awo e di ku mi ke hubo bo traha un un potpourri di kantikanan di mama. Dus mama Ana. Pasobra ami ta mama Ana mi ta bisa mi wela ta Ana Dodé pero mama Ana mi ta bisa. E ora ei mi a bin ku idea of e ora ei mi di kuné si e ta un bon idea. Anto e ora e a duna mi e letranan di e kantikanan ku e a bisa mi ku ta Ku por fit den un e potpourri, laat ons pone asina. Dus esei mi a hasi na 2013. Anto na Aruba mama Ana ta hopi kerí, esei mi a tende tambe ku mi wela nan ta karg'é na Aruba ya. E men di esei tambe mi a mi a karg'é tambe ku honor. So mi a presentá mi wela su kantikanan na Aruba. Anto biniendo bèk tambe Kanto Krioyo Dia di Rincon loke mi a mak mei kuné. M'a experiencia mak mei experiencia dia di rincon virtual. Esei tambe m'a pasa den. Of nos tur a pasa den covid. Ta tin dos aña ku bo no ta por a drenta rincon pa dia di rincon. Ami ta tin e honor ku kaminda ku e kos ta ta, e live streaming ta ta, tabata mi bisiña. E muzik ta zona ban di mi kas. Djis pegai. Anto e ora e famianan ku por a yega serka na mi kas, ta na mi kas nan ta bin. Nos ta para den ku rei baila, gosa, disfruta di e muzik einan. Hende nan ta mira na televishon, afó na e. Ami ta tende live pegá ku mi kas. Pero e setup e dia ei, kon e kos a bai, laga nos bisa frontera ta será. Hende nan por a drenta Rincon. Bandanan tabata reuní na un sitio, subi un bus, e bus ta para dilanti mi porta di kas, pero atrobe ku hopi seguridat einanan e grupo ei ta sali for di e bus ei, kana un kaminda bai bai subi e stage, presentá, kaba di presentá, subi bus bèk, bai. Ke men di kon organisá pa e asuntu ke men e parti di covid ei. Ke men tambe pero atrobe ta kosnan ku mi a mak mei kuné pa ku Dia di Rincon. Pero interesante, interesante si kon e desaroyo di Dia di Rincon a bai durante añanan. Awo enen nos tin un nos tin un Oyente na liña. Oyente bon dia, bo ta den aire. Sí, ta mi mes atrobe. E nan lo bisa ke mi ku mi reklamá. Ta reklamá mi reklamá. Sugerencia pa mehorashon di kos na kita. Sí, sí, e pidi. Wak, tur di a bisa di zonido, no? Esei tambe e komishon tin ku tene kuenta kuné pa zonidonan no ta mas haltu ku tantu desibel, pasobra ku ta e tokadó kuné nan Ku gusta e bochinchi na e sotei. Tin hende ku tin yu chikí, tin hende grandi, ku tur e kosnan nan mester tene kuenta ke kone. Mi ta kere e kosnan mester bot'é na promé lugá pa e bandanan ka bai riba trailer ku ke habri muzik, bati ko, bas mester zona te djaki te Tokio ke kone. Anto otro kos ku John a bisa tambe ku ami no ta di akuerdo kuné ta sugerensia no. Dia di Rincon mester caba dia diesdos or djanochi. Awor ki nos a bay te tres or y maruga. Nos nos mester tene cuenta cu durante di henter dia hendenan a goza fiesta ke cosnan. Or cu yega cierto momento hendenan ta cansa. Anto vooral nos a papia cuenti temponan moderno no mester haci kico. Tur desaroyo tin su konan negativo i positivo kuné. Wèl, no mester tene kuenta ku nos un bai ora largu, anto kende kos mester bai sali for e man, ke mende ora no bai te marugá, hende kansá, na bin ku violensia, ku tur e kone. E kone tambe no me kere ku e komishon tin tene kuenta kuné i e entregador di pèrmitnan ku ta gobièrnu òf ta gezaghèber tambe mester kuminsá tene kuenta ku e konan pa parti di siguridat. Di no bishitantenan i e hendenan ku ta bini pa gosa di e dia. Bon, danki. Hopi bon. Awor, nos ta na un krusada ora ku kiko lo ta e mihó kos pa nos bisa ku lo mester susedé. Nos por bisa, oke, e kos a krese muchu, pero esnan ku ta organisá semper bo ke wak. Dilanti, bo ke sigui bai, bo ke bo ke yega, bo ke para mesun kaminda. Sí. Anto si nos bisa ya ku bo por sigui krese ora ei, nan lo bisa bon ta kon mi ta hasi? Ki bo ke? Sí. Sí. Tin un oyente, no? Oyente, bon dia. Bon dia Bubu ku Chon Feliciano tambe. Bon dia. Aki ta papia Helen Mercera today. Como Helen? Mi a bon mi ta skuchando e programa Tuli tambe bon dia. Hopi bon programa. Pero biniendo bek riba señor Fenchi Anthony over di standnan tur rason e asunto di palet. P'esei den e reunion nos como standhouders pa dos aña caba durante di e reunionnan comision organisador ta papia bon cla y e aña aki nan tabata mas skerpi pa indica cu nan ke nan no ke mira boshi palet of si acaso bo pone palet mes Hasi algu kreativo ku nan. Pasobra, ami ku mi kasá aña pasá tur hende por a opservá e obra maestral di e kueba di Indjan ku nos a presentá. I no ta trabou, i no ta trabou, sí, i no ta trabou di un par di dia. Nos ta kuminsá asina kos kaba, nos ta kuminsá evaluá, deliberá pa wak si nos ta bai siguiente aña i kiko nos ke trese dilanti. Pasobra e dia di Rincon bo mester presenta algo cultural di e bario. Tin hopi aspectonan cu bo por tene cuenta cune. E aña aki atrobe nos lo bin presenta un obra hopi maestral den e Caya di Arte cu ningun hende ta bisa nan ke para eytras. Pasobra antes actividadnan pa dia di Rincon tabata rond Rincon. Pero si bo producto ta bon, Bon presentá, di kalidat haltu, e hende ta sali for di e bochincha, for di magnitut, anto bin sinta den un ambiente relahá, gosa paso tur parada ta pasa dilanti di nos. Otro punto ta bebida. Komishon a pidi for di aña pasá, paso aña pasá tabata nos promé aña, a bisa tur hende ku ta bende bibida pa please no duna ningun hende alkohòl, serbes na bòter. Anto mester kumpli ku esei kabalmente. Otro punto tambe m'a tende señor Anthony menshoná awor i aktividat ku ta bai largu. Ta e kosnan aki ta kibra aktividat kultural. Pasobra e aña aki tambe komishon a bisa bon kla durante di e reunion ku e aña aki por bai te tres or di mardugá, pero tres or di mardugá lo pasa kontrolá pasobra Tur muzik mester para, tur benta mester para y si no cumpli cu e reglanan stipula hopi fuerte e aña aki, bo ta bay como standhouder riba un blacklist cu bo no ta haya chens mas pa participa. Atrobe, loke cu Tuli a bisa over di e musica duro, razon como derecho, pasobra unda nos ta cu nos stand ta ubica pariba di cas di Señor Trinidad, Den Nort nos ta sinti efektonan hopi duru ku ta lastimá nos oreanan. Muziknan un ta kompetí kontra otro, ami ke ta mas duru, noshonan. En bèrdat esei sí nos mester tene kuenta ku e zonido. Pero un biaha mas e paradanan di antaño ku tur e paradanan ku tin bunita, pero nos mester tene kuenta tambe komo DJ, komo bandanan riba stage, riba podionan, Duna espasio pasobra esei ta parti di e kultura ku ta keda demostrá. Te aki mi ta keda deseando bosnan un felis dia. Danki. Masha masha danki. Danki. Helen, saludo pa Pachi P tambe naturalmente. Pachi P ta. Si, Pachi P bisa mi ta bin un kos grandioso e aña aki, anto mi ta bai mi bay wak si. Si, pasa wak, sigur sigur. Tur esakinan ta. Kos ta teniendo kuenta kuné. Claro, anto bo bo draai un cos den un solo bia. Sí. Ta poco a poco lo bo tin cu cambia si. Correcto. Oyente, bon dia. Bo ta di aire. Feliz dia baba e feliz aña na Tuli y tur esnan radio oyentenan. Mi ta kere ay boso toca un tema hopi bon a base di e decibel a base di e son cu hopi bia mi mes ta papia di dje. Y hopi hende no ta consciente por ta nan no sa e e ki tur e problemanan cu por ocasiona despues di tempo pa bo oidonan cu nos ta papia por ta 85 decibel cu por wanta ocho ora. Si bo bai shen pico decibel cu nos ni ni midiele, cu bo sa cu ta tres ora caba, bo ta daña bo sistema di oidonan. Wak, hopi di nos ke gosa, pensa hopi bia mi ta papia, nos tin cu gosa pero den un sistema sano. Wak, nos muchanan no mester cuminsa nos inspectienan pa cuminsa paga tinu pa cada un tin un oordop. Mi ta corda tempo mi ta biba na Aruba, bo ta haña oordop, bo ta haña sound pa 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 ora bo ta den solo, pa sistema di cuero, pa cas. Ke men proteccion cu bo ta yuda bo pueblo si bo ke tene bo pueblo sano. Bo comprende? Anto hopi bia nan ta tuma bo na malo pasobra bo ta haña hendenan ta bin critica bo. Pero bo sa kico ta duro? Mañan tur e muchanan cu ta eynan, babynan cu ni nada na nan orea. Anto mañana trempan caba, nan ta bin aina aina bes bo sa or aparat cu nan no ta scucha bon mas. Mi ta kere esaki ta hopi bon tema boso trece. Hopi danki muchanan. Danki. Danki, danki pa e aporte. Nos ta aprecia. Nos a toca un un Tema fervelo. Sí. El a lanta stof Pero di. intencion intencion ta cu nos lo a papia. Di otro cos, di muziek crioyo, di tuli que sea. Pero ya, el a desvia un tiki, pero ta trobe ta cosnan pa tene na cuenta cu ne. Si nos tin cu mira. Wak, ta trobe nos tur por disfruta masha dushi mes. Dia di Rincon ta dushi. Corda bon, hendenan ta bincha fogo, hendenan cu tin años sin mira ban, brasa, disfruta, goza. No midi. Anto tin cosnan cu por tene na cuenta y por cambia haci mijo. Esey so, nada mas. Mi ta e por ta zona manera un reclamo Tuli ta contra. No, mi no ta contra de cos. Simplemente separa e cosnan fo'i otro, duna espacio na cada hende por luci na un manera trankil p'e esun cu bincha afo mira. Anto nos ta spera cu negocio lo sigui crece. Naturalmente, si, si. E lo, e lo crece. Nos no por verwacht cu tur cos por keda manera ta ta semper, si no tin desaroyo hoy, Correcto. no? Manera wak con Canto Criollo a crece. Si. Canto Criollo a crece formalmente, que men di great. Awenochi tin, tin, tin final tambe. Awenochi tin final, si. Si. Tio ta den. Tio ta den. Tio ta den, Tio ta den. Mi ta, mi ta, mi ta zorg pa mi wak. Tuli mester canta? No, no, Tuli no ta canta. Tuli ta toca. Tuli ta toca. Si, Tuli tin su banda, nos tin cuatro participante. Cuatro participante. Si, di cinco cu a bay participa djaweps, cuatro a clasifica. Hopi bon. Anto, si, nos ta awe nochi como tio. Nos ta desea bo exito awe nochi cu tio. E banda tio. Si, si, tio. Ta ki, ta ki, ta ki Kico ta tio? Si. Hopi hende puntra mi berdad, si, nos un bisa esey tio. Atrobe como fanatico di Gio fuertisimo GB Orquesta Tio ta bira Tuli Orquesta e ora T-I-O Tuli y Orquesta Anto tambe mi a tende reclamo no Tio no ta un grupo crioyo orquesta den crioyo Como mi dicidi di hacié ritmo combinado un dia e nomber ta keda men cos El a bira un orquesta e ora Sí. Anto loke bo ta presenta ta importante. Correcto. Anto fu anto tiene ta bisa bo tambe ta foi ora bo subi escenario bo ta un orquesta pasobra bo tin hopi musico rondó di bo. Sí. Sí. Pero Esei te. Sí. Pero e gruponan ta bini nan ta exigi di nan. Ah, den pito. Den pito. Ok, laat nos scucha. Oyente. Bon dia, ta mi mes un yama atrobe aki. Tin opini ta papia nomber di orquesta, pero ñu no sa ki esei ta nifica. Orkesta ta nifiká ora bo pasa diesdos hende, e ora bo ta yama e grupo orkesta. Bon? Bon. Ok. Si. Danki pa esei. Si. Ya, no, nos ora a yega Feliciano, nos tin ku gradisí Tuli pa ta aki awe mainta. Si, un placer. Nos ta topa na un otro sitio awe, nos tin kustumber tur siman nos ta topa na e kaminda ku nos ta traha. Ku nos Ta tin topa. nos programa. Anto, pa hendenan, mi amantenan di anochi ku luna yen, no lubidá, mañan luna ta yen. Of awe. Feliciano, bo sa deklamá poesia? No! No, no ta bon, no ta bon. Pasobra bo sa ora luna yen, luna ta yen ku bo beno, bo ta sinti un efekto di e luna su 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 rayonan positivo ku ta yena bo ku energia. Bo ta drenta e e. E anochi ei, i ora bo sali ku bo bai kas, bo ta un otro hende. Sí. Un invitashon tambe na Arthur Sealy pa luna yen. Arthur, nos ta deseá nos amigo Arthur Sealy bien anochi ku luna yen. Chon, danki. Oyentes, aki ta beko pa e siman i te otro siman ku Dios ke. Entrevista cu baluartenan y. Observashon di.